Kardom, neli Hithi Rui abirta thanbang Thare Chesong Teron. Non nangtum thekponlongji lake weekly special bulletin mate Hithi Rui pen kenangsot abirta do-an. Lasi langponlonang Hithi Rui pen abirta. Vosik 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni katalonponji aphan chesik chedangponlo. Khei amelur Semson Sing Ingti, Khorsing Terang lapen arisangho atum kabor-i pen 1951 aningkan Karbi Anglong palonglo. 1952 aningkan Vosik 23 arni pen Karbi Anglong kikhi amo pangchengponlo. Sixth Schedule asarti pensi Karbi Anglong Autonomous Council patheponlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council aphan saikam 30 pensi jakong patheponlo. Vosik 23 arni ke Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 66 kelelo. Council amahang kethek arni along pachetongdun pen Vosik 23 arni khei amelur Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti akumlin aphan mir alek pai-iponji. Adunthu ajaimek ateng Council athekup along Principal Secretary arideng pen detpi alama ingthurponji. Lama kangthur along Lokhimota ingpuponpo. Arni kangsam throksi malom pen Joysing Doloi Memorial Auditorium Hall along Lunkan Arong Aje ta kapadoponji alam do. Niphai 19 arni adap porphai 9 ra achitim apor Kanchas Dikom dunmaiphu Ramesh Hanse arta 59 Diphu Civil Hospital along se kachelangbom ahut arong chevoijuilo pusi birta nangle. Kanchas Dikom dunmaiphu menmen high blood pressure akeso kachelonglok ajok tongsekot pen Diphu Civil Hospital along se kachelangji aphan ponlo. Sitame se kelangbom ahut kepame pon un-edet ajok arong chevoijuilo. Alangliphan Kanchas Dikom maiphu Ajit Timung pen tongsekot maipha ponsi KSA, KARSA, KRA, KUYA, Kanchas Dikom lapen song do-an chelangpet pen chomrong me dodunlongji aphan condolence padopon. Baithalangso PWD saikam atum kepangkre ningkan 4 kekim kepatang un-e Telehor adolong lake West Karbi Anglong along isi kenangsot adolong. Telehor alangroi alang kangbak pen tovar anta kanglum-et alam ke Songjapo Tuliram Ronghang, MLA Mansing Rongpi lapen Mongol Sing Timung atum amek kave ano kangthong a-TV chekrongdet titi pusi rong asor akoi pipon pusi Kheroni pen nelitum apherangke ladak birta nangpale. West Karbi Anglong along Kheroni, Dongkamukam lapen Hamren kacheleng adolong angbong Telehor adolong ta isilo. Telehor adolong kekim ningkan 4lo. Seta patangtedetlo. Songjapo Ronghang a-constituency angkang along kedo laso adolong kekim aphadeng mate contract akam Kamalgiri aphansi pilo. Ningkan 4 anta laso adolong kepatangte ajok charli osomar lapen keso ke-un-e arat atum kesung pen chetong nangverlo. Lang-iktha laso adolong kave pen rat ko-an lone kesung nang. আমাৰ এই মাত্ৰ নহয়, পাহাৰ চুকফালে একো নাচায়, মানে যাবলৈ মানে গাড়ীটো মানে চকাটো দাবি যায়, মানে যাব নোৱাৰে। একেবাৰে নাচায় মানে। এই কাৰাপশ্যনৰ মাত্ৰ, কাৰাপশ্যনে কাৰাপশ্যন, মলসিং টিমুং কাৰাপশ্যন। Nilip constituency Chokihola Kalioni aroi alang pini arni anta dolong kedon ponpedet ajok Sarihuti, Borlangso, Borpung Tarapung pen chenglok ongdung adim along kedo arong arat atum kacheleng atovar pen danglok ongdung ason government pen pini arni anta kipi kapajir pon kavedet ajok rong arat atum thedung akesung ajir dingklui pen chechak nang rintilo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum bangso aputhak bunthidam parsik loma. Kalioni aroi along Borpung Tarapung kacheleng atovar dolong kave ajoine rong arat atum vote kejokji aphan kesung nang. Hadak arat atum nangkethandun ateng ke government pen pini arni anta thang akerap ta kepi pajir pon kave ajoine anparta kelang pangkre ajoine lo kacharli a-osomar se kachelang chojor cholang pen chenglok ongdung asai aphan ta thedung akesung chetong nang rintilo. Pini arni anta PWD asai kam pen mesen atovar selam ponpe. Me kachethor aphan rihing ame kave pen chenglok ajat ason ta government pen akerap ave. Lasi lang-ik sinang KAT News Channel pen Stephen Teron kepangrum dam abirta hadak kedo ongdung arat atum kesung aputhak. Atum pini vote jok kejutlo seta polling officer Borpung Tarapung atum pini nangkap un-elo. Lahai akesung dopik, Lasi laso aphuthak tame ne matha abangke nelitum ahin nat abangke la bridge isi le dak nangpulote, nelitum aphan akimi. Ba government aphan sitame pini polling center atum sitame jutlo sitame lang nangkabonedetlo. আমি ইয়াতে ভোট কৰা থাকি আছে, already কোনোদিন নাজানে। সেইটো কাৰণে আমি আজি কি কি কণ্ডিশ্যনতে আছে, আমি একো নাজানে। Already আপুনি খান আহি কিনে ইয়াতে কোৱা কাৰণে আমি দুখৰ কথাটো এতিয়া ক'বলৈ গ'লে কিমান দিগদাৰ। আজিও পানী পাৰ কৰা এইটো কেণ্ডিডেটবিলাকৰ টকা পইচা এক পইচা দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে এইবিলাক দি আমি ভাবি কিনে মনটো বেছি দুখ কৰে। মানে আমি ফেচিলিটি একো পোৱা নাই। এতিয়া ক'বলৈ গ'লে লাইন বি নাই, এতিয়া দলং বি নাই, আৰু আমি কি কি ল'বলগীয়া আছে সেইবিলাক আমি কিবা দিয়া নাই। সেইটোৰ পৰা এইবিলাক কথা আমি আপোনালোকক জনাই দিছোঁ। গভৰ্ণমেণ্ট পৰাতো আমি মাঙি আছে, অলৰেডি দিয়া নাই। এতিয়া লাইন কৰিবলৈ গ'লেতো নদী পাৰটো পাই আছে অলৰেডি। আমি চিৰাং ৰেংমা বস্তিৰ পৰা আহিছে, মৰ্ণিংতে আহিছে আৰু পানী ডাঙৰ হৈ যাইছে, এইটোৰ পৰা ইয়াতে moikhan cycle, bike khan rakhi kena vote di kena এতিয়া আহিছে। এতিয়া পানীটো অলপ কমটি হৈছে আৰু moikhan eneka সদায় বি বেছি দুখ পৰা eneka অহা যোৱা কৰি আছে আৰু ৰাস্তা বি বোকা, eneka গাড়ী বি এক্সিডেণ্ট হৈ কিনা ঘেৰা ঘেৰি কৰি কিনা আহি কিনা moikhan jai kena vote দিয়ে। আৰু এই বস্তিতে একটা টেবলেট কিনিব গ'লে বি আহিব আৰু ইয়াতে eneka পানী ডাঙৰ হ'লে পাৰ কৰিব নাপাৰা হৈ যায়। আৰু এইটো নহয় কিনা কাৰেণ্ট নাই, একো ফেচিলিটি নাই, পানী লৈ কিনা চব একো নাই moikhanটো। আৰু গভৰ্ণমেণ্ট বি নাচায় amikhanকে, এইটোৰ পৰা amikhan কি গভৰ্ণমেণ্টটো amikhan ইমান বেছি দিন পৰা কৈ আছে, হ'লে বি কৰি নিদিয়ে, হ'লে বি কি কৰিব না, এতিয়া এনেকা থাকি আছে, এতিয়া তাক বি 50 চাল এনেকা পৰা বি, এতিয়াতো moikhan থাকি না 100 চাল এনেকা হৈছে, এতিয়া তাক বি এনেকা দুখ পৰা বহি আছে amikhan। Bharat Sorkar Rural Development MGNREGA Ministry pen Vosik niphai 19 arni New Delhi along Karbi Anglong aphan Mahatma Gandhi NREGA ano-e pajirpon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Joyshree Dolagopu si laso aman kedo anong-e dengponlo. Delhi along MGNREGA anong-e kedeng pen Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek katalonji aphrang Karbi Anglong aphan isi birta keme pajirponlo. Kopi akam keklem pensi detpi angbong kemenei MGNREGA anong-e kelongdun ma, laso aputhak DRDA Project Director Hirolas Milik pen KAT News aphan than pachinipon. Karbi Anglong along so-arlo aphan man kipi, rong asor aphan kejun alang avarsai kipi, tovar kaselap, maithai kedo ahem kekim heihui pensi Bharat Sorkar pen Karbi Anglong aphan MGNREGA anong-e kelongji aphan apun achak longdunlo puta DRDA a PD Milik pachedakponthu. Karbi Anglong arat kachitu ajoine si laso anong-e longponlo puta alangli rat aphan rodamthu. ইয়াৰ কাৰণে মানে যিসকল স্কিম লোৱা হৈছে, সেই স্কিম ইমপ্লিমেণ্ট কৰা সময়ত 21 ক্ৰ'ৰ 31 লাখ খৰচ কৰা হৈছিল। আৰু তাৰ ভিতৰত পাৰ্চেণ্টেজ মানে মেণ্ডেজ ক্ৰিয়েট হৈছে 10 লাখ 23,000। আৰু তাৰ সেইখিনি কাম কৰিব যাওঁতে যেতিয়া ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিল্ড কৰিব লগা হ'ল, আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিল্ড কৰিব যাওঁতে ভূপেন হাজৰিকা মুকলি মঞ্চ 11টা ব্লকত এইটো বনোৱা হৈছিল। আৰু ৰোড কনষ্ট্ৰাকশ্যন হৈছে আধা কিলোমিটাৰকৈ CC block road, আৰু CC block road 11টা ব্লকত আধা কিলোমিটাৰকৈ কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰা হৈছিল। আৰু প্লেগ্ৰাউণ্ড, ফুটবল আৰু বাস্কেটবলৰ কাৰণে প্ৰত্যেক ব্লকত কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিছে। আৰু ৰুদ্ৰ সিংহ ৱাটাৰ কনজাৰ্ভেশ্যন প্ৰত্যেক ব্লকত এটা এটাকে কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিছে। Individual household latrine 1000 বনোৱা হৈছিল। তাৰপিছত ৱাটাৰ টেংক, মানে এইটো ইনোভেটিভ স্কিম লোৱা হৈছিল। টাইপজং বুলি এখন ভিলেজ আছে পাহাৰত, সিংহাসন পাহাৰত। আৰু সেই ৱাটাৰ টেংক মানে নেচাৰেল ৱাটাৰৰ পৰা এইটো কানেকশ্যন কৰা হৈছিল। আৰু সেই ষ্ট্ৰীমৰ পৰা কানেকশ্যন কৰি পাইপটো মানে ভিলেজ এৰিয়ালৈকে অনা হৈছিল। ৱাটাৰ টেংক তাত ষ্ট'ৰ কৰা হৈছিল আৰু 50 ফেমিলি বেনিফিটেড হৈছে। এইবোৰ যেতিয়া কৰি থকা হৈছিল, তেতিয়া ভাৰত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা চিঠি এখন আহিছিল যে MGNREGA scheme implement কৰা ভিতৰত যদি কিছু কাম কৰিছে, তেতিয়াহ'লে মানে বেষ্ট এৱাৰ্ড পাবৰ কাৰণে ক্লেইম কৰিব পাৰে বুলি। আৰু সেইবাবে DRDA ফালৰ পৰা চিঠি এখন কৰেচপণ্ডেণ্ট কৰি ক্লেইম কৰিছে। আৰু নেক্সট পৰ্যায়ত Government of India, MoRD ফালৰ পৰা চিঠি এখন কৰেচপণ্ডেণ্ট কৰিছে। আৰু তাতে 29 ডিষ্ট্ৰিক্ট, আমাৰ প্ৰপ'জেলটো চাই 29 district sort out কৰিছিল, শ্বৰ্টলিষ্ট কৰিছিল আৰু তাৰে ভিতৰত আমাৰো ডিষ্ট্ৰিক্টো শ্বৰ্টলিষ্ট কৰা হৈছিল। সেইবাবে প্ৰেজেণ্টেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে যিখিনি স্কিম আমি অলপ আগত গাই গৈছিলোঁ, সেই স্কিমবোৰ প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি ইয়াৰ পৰা presentation, power point প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি স্কিমবোৰ আমি ঠিক কৰি পেলাই আমি এইটো প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে দিল্লীলৈ আমাৰ ইয়াৰ পৰা বিষয়া গৈছিল। তেতিয়া আমাৰ ডেভিড টিমন ডাঙৰীয়া PD in-charge হিচাপে আছিলে আৰু যিহেতুকে সেই প্ৰেজেণ্টেশ্যন কাৰণে প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী বা district programme coordinator rank হ'ব লাগে আৰু তেতিয়া মিষ্টাৰ টিমুং ডাঙৰীয়া তেতিয়া principal secretary in-charge আছিলে, তেখেত প্ৰেজেণ্টেশ্যনটো কৰি আহিছিল। তাত নিৰ্দেশনা মতে কাৰ্বি আংলং DRDA women participation in MGNREGA ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনত এইটো এনচিয়ৰ কৰা হৈছিল আৰু 37% তেখেতসকলৰ পাৰ্টিচিপেশ্যনটো এনচিয়ৰ কৰা হৈছিল। আমি আশা কৰোঁ এইটো পাৰ্টিচিপেশ্যনত উইমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট বা উইমেন আপলিফ্টমেণ্ট পদক্ষেপটো ভিজিবলি হৈছে। কাৰ্বি আংলং DRDA scheme বিভিন্ন, আমি 11টা ব্লকত আছে, বিভিন্ন পৰ্যায়ত তেখেতসকলে স্কিমবোৰ ইমপ্লিমেণ্ট কৰাৰ ক্ষেত্ৰত যেনেধৰণে পদক্ষেপ ল'ব লাগে, স্পেচিয়েলি এবল্ড পাৰ্চনসকলৰ বাবে, তো তেখেতসকলৰ বাবে MGNREGA কিছুমান ক্ৰাইটেৰিয়া আছে। যেনে স্কিম, যেনে পানী তুলি দিয়া বা ধৰি লওক গছ ৰোপা, প্লেণ্টেশ্যন বা স্কিম যেতিয়া চলি থাকিব, তেতিয়া সেই জব কাৰ্ডৰ পৰিয়ালৰ সকলৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক চোৱা, এনেকে ধৰণৰ কিছুমান নিৰ্দেশনা আছে। সেই কেটেগৰী কামবিলাক তেওঁলোকক কৰিব দিয়া হৈছিল। তাৰে আমি 22টা family, specially able পাৰ্চনসকলক MGNREGA ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ প্ৰগ্ৰামত তেওঁলোকক নিযুক্তি দিছোঁ। niphai 20 arni adap porphai 11 apor pen Krishi Bhawan Conference Hall along GST mate Good and Service Tax aputhak cheroktok amei kangni. Krishi Bhawan Conference Hall, Diphu along Goods and Service Tax aputhak cheroktok amei kepadopon. আহি যাব, penalty goes to you, interest goes to you. সেই কথাটো আটাইতকৈ মনত ৰাখিব। আমি মাত্ৰ মৌজাদাৰহে খাজানা উঠাব লাগে। তাহানি এটা ইয়াত খাজানা উঠাইছিলোঁ, এতিয়া খাজানা উঠোৱা চিষ্টেমটো অলপ বেলেগ কৰি দিলে। GST along medu kerung mate tax collector atum keklem kedam nangji arpu heihui cheroktok amei padopon. GST aputhak cheroktok amei kepadopon along Sales Tax Superintendent Tuleswar Pegu, Sales Tax Superintendent Mary Monjir Ingtipi, Inspector Dhruba Rongpi, Inspector Jubilal Hete atum pensi thanpon. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo kedo asaiphu saiphi atum anta chetongdun rinti. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ingtonpon-ik sene. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Aspecto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Vosik 20 arni adap porphai 3:30 apor malom Guwahati GNRC along se kachelang bom ahut arong kachevoijui Karbi Anglong Autonomous Council Secretary David Timung aphan Vosik 20 arni Council atikup along mekri meklang pen chepadipon tanglo. David Timung West Karbi Anglong Tika arong amekar. Alangli Shillong NEHU pen BA English Honours chepa-undet aphi 1992 aningkan APSC tokdun pen ACS chepalongdunlo. Timung asangho inut khei aphan kachinghon asaiphu. Alangli kikhibom ahut Karbi Anglong penang an a-block along BDO arpu ta klemlang. SSA along DMC arpu lapen DRDA Project Director arpu ta khilang. Karbi Anglong Autonomous Council along Secretary arpu dengde aphrang alangli Golaghat along Assistant Deputy Commissioner arpu dolang. Yoga puke ebang lapen karjong monsam pen kapachingrum aphansi kipudam. Jasemet ke okpran aphansi yoga kepanongdam. Suminder Angkang International Yoga Arani Katalon Angru along pachetongdun pen Vosik 21 arni Karbi Anglong along ta rongso rong-op adim along ta International Yoga Arani padopon. Langhin along ta BJP Langhin Town Mondol Committee East Karbi Anglong pen International Yoga Arani talonpon. Yoga katalon ajaimek along kilik karjapdun abangphu Torendra Brahma lapen Langhin amekar atum chetongdun. প্ৰশাসন, কাৰ্বি আংলং autonomous council, লগতে army, CRPF, art of living, Patanjali যোগপীঠ আৰু অন্য অন্য NGOৰ লগত লৈ এটা চেণ্ট্ৰেল প্ৰগ্ৰাম ইয়াত জয়সিং দলৈ অডিটৰিয়ামত পাতিছোঁ। আৰু ইয়াত যিমান ৰাইজ ওলাই আহিছে, এইটো চাই মই অতি উৎসাহিত। আমি আজি ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশ মতে কমন যোগা প্ৰট'কল কাৰ্যসূচী মতে এইটো পালন কৰিলোঁ। আৰু আমি আজি এইটো কাৰ্যসূচী মতে ৰাইজক এটা আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে যোগ যিটো এটা আমাৰ ভাৰতৰ এটা আমাৰ ফিলচফি, এইটো গোটেই বিশ্ব এতিয়া একচেপ্ট কৰিছে। আৰু এইবাৰ তৃতীয় যোগ দিৱসৰ থিম যিটো আছিলে, এইটো আছিলে যোগা ফৰ হেল্থ। গতিকে ভাল স্বাস্থ্যৰ কাৰণে মই সকলোকে যোগটো ডেইলি নিজৰ লাইফষ্টাইলত পালন কৰিবলৈ আহ্বান জনাম। Ahut isi chethan Karbi Anglong along ke mir tidong mate pudum amir papupelo pu alam. Bonta me BJP pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahidi along mir pudum katikidun pen Karbi Anglong angkang mir pudum papuplanlo. BJP pen Karbi Anglong along kadokave MLA anghoi parisim pon-et aphi Karbi Anglong Autonomous Council aphan puthot BJP asarko arum along chebipon thulo. Kachelar mate poriborton alam pen MAC anghoi 26 angbong BJP ajamborong along thappon. Pining Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahidi along kesundun kadokave bang 466. Bang 466 abangphu bangphi atum akopai kadokave 5,97,628 a-voters atum langponlo. Laso angbong pen 5,66,421 a-voters atum vote jokdunsi methang ajakong chaharjakpon. Diphu Art and Culture asaikam pen chepatirpiponsi 66 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni pachetongdun pen amahang kethek arni talondun. Vosik niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council 66 angdeng mahang kethek arni Diphu Arts and Culture asaikam pen chepatirpi ponsi Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along Lunkan Amalin padopon. Arni kangsam porphai 7 apor pen kepangcheng pon Lunkan Amalin along Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Joyshree Dolagapu pensi ingpu ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Dhaneswar Ingti pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Anparta local artist Bari Rongpharpi lapen Bijoy Lekthe atum chetongdun pusi birta ripdun long. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along angthek meme pusitame AGP rat chari asong atum pen kesung keboi arat atum aphan kaiketa tengnene. Vosik niphai 23 arni AGP Diphu District Committee ahin pen Rongali ahavar arat atum aphan telongso kepajirpon. Chomna aroi keparpanpet ajok lapen bangso aroi along dolong kave pen rat atum penang an kesung phonanglo. Rongali arat atum kaningje ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari asorkar do-an ta lapuson akerap ke pajirpon pelang pusi ningje. Labangso atelongso kipi kepajir abang lake Sibsagar District arlo Amguri LA Constituency a MLA lapen AGP General Secretary Pradip Hazarika atum pensi pajirponlo. Labangso atelong kipi kepajirpon amei along AGP Karbi Anglong District Committee ameiphu Samsing Kro pensi ingpuponlo. West Karbi Anglong District Kheroni Range angkang along Vosik niphai 23 arni Kheroni Forest Range achokomar atum pen Mathikhola arong along nok katiki ajo along pen ejon habit ingnar kethitang kelongpon. Vosik niphai 23 arni Kheroni Forest Range achokomar atum pen ejon habit a-ingnar kethitang kelongpon. Forest achokomar atum pen KAT News Channel apherangke kahumri dam ahut lapen kartu kepadopon ahut birta kepachinipon ateng ke kedamtang penang an arni pen Amreng Reserve Forest along bangso a-ingnar aphan kelang chari mate ketheklongledet ajok Forest achokomar atum pen kiri asai padoponlo. Athe laso a-ingnar Amreng Reserve tovar akungkungsi kechopan lapen tovar akungsi dover. Lapen monit atum aphan ta pasik sakse, motor kacheleng atum aphan sitame tovar pekji lapuson. Laso ajok forest achokomar atum kiri avarsai klempon bom aphi reserve angtan Matikhola arong alongsi kethitang arpum longponlo. Forest achokomar atum pen kaningjepon ateng ke komatne hele pensi ke-ap, laso ajok hithi irui anbak pangji pensi kethilo pusi pachinipon. Rong asor atum aphrang pen nangpachini asonte se langlongji apotlo puta ningje. Amreng a-ingnampi arvejo kithi alam karjulong pen ongdung marat mareng api kanghon atum aning duk rinti. Ilitum mene ke have reserve dam kedam bom bom he. Sitame la reserve along ke laso ingnar ke chetongtedetlo he, netum la mene ke Amreng a-reserve a-ingnar pusi netum me hiri lo he, suspect lo he. Sitame dam bom pen ta longle mat pini menmen la rong asor atum nangthanlo he, je lason son adim along ladak tharmek ve hidi arai along ingnar thilot ejon pu non nanglanglong para ke netum mala ke theklongle ingnar la cheplangdet asonlo non abangke. Aphansi doubt lo he netum. Lasi la ingnar kithi adim pen lapen ke monit ahem labangso angbong hailo lepin meter 100 bak si doji. Laso angbong pen birta nanglitum aphan nangpipe ma rong asor pen? Hi, lason abirta ke ave, nelitum ta ladak ke RF ta kalidet amatsi lapu ke vang ta pan-o-edetlo, netum ta RF alongsi concentrate long amatsi pu abang ke hiridetlo lapen nangthan ta nangthanthe laso rong asor atum ta. Nohle te nelitum mane kosonlo, se kelang aphan avarsai doji pulo sabo jongsi nangthan aphrang pen nangthan me kosonte. Kedamtang Vosik niphai 19 arni New Delhi along Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act Financial Year 2015 to 16 abaha keklem kedam keme aputhak Ministry of Rural Development, Government of India ahin pen Karbi Anglong District aphan nong-e pajirpon. Delhi along MGNREGA anong-e kedeng pen Karbi Anglong Autonomous Council amehang kethek katalonji aphrang Karbi Anglong aphan isi birta keme pajirponlo. Kopi akam keklem pensi detpi angbong kemenei MGNREGA anong-e kelongdun ma, laso aputhak DRDA Project Director Hirolas Milik pen KAT News aphan than pachinipon. Karbi Anglong along so-arlo aphan man kipi, rong asor aphan kejun alang avarsai kipi, tovar kaselam, maithai kedo ahem kekim heihui pensi Bharat Sorkar pen Karbi Anglong aphan MGNREGA anong-e kelongji aphan apun achak longdunlo puta DRDA a-PD Milik pachetak ponthu. Karbi Anglong arat kachito ajoine si laso anong-e longponlo puta alangli rat aphan rodamthu. ইয়াৰ কাৰণে মানে যিসকল স্কিম লোৱা হৈছে, সেই স্কিম ইমপ্লিমেণ্ট কৰা সময়ত 21 ক্ৰ'ৰ 31 লাখ খৰচ কৰা হৈছিল। আৰু তাৰ ভিতৰত পাৰ্চেণ্টেজ মানে মেণ্ডেজ ক্ৰিয়েট হৈছে 10 লাখ 23,000। আৰু তাৰ সেইখিনি কাম কৰিব যাওঁতে যেতিয়া ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিল্ড কৰিব লগা হ'ল, আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিল্ড কৰিব যাওঁতে ভূপেন হাজৰিকা মুকলি মঞ্চ 11টা ব্লকত এইটো বনোৱা হৈছিল। আৰু ৰোড কনষ্ট্ৰাকশ্যন হৈছে আধা কিলোমিটাৰকৈ RCC block road, RCC block road 11টা ব্লকত আধা কিলোমিটাৰকৈ কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰা হৈছিল। আৰু প্লেগ্ৰাউণ্ড ফুটবল আৰু বাস্কেটবলৰ কাৰণে প্ৰত্যেক ব্লকত কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিছে। আৰু ৰুদ্ৰ সিংহ ৱাটাৰ কনজাৰ্ভেশ্যন প্ৰত্যেক ব্লকত এটা এটাকৈ কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিছে। Individual household latrine 1000 বনোৱা হৈছিল। তাৰপিছত ৱাটাৰ টেংক, মানে এইটো ইনোভেটিভ স্কিম লোৱা হৈছিল। টাইপজং বুলি এখন ভিলেজ আছে পাহাৰত, সিংহাসন পাহাৰত। আৰু সেই ৱাটাৰ টেংক মানে নেচাৰেল ৱাটাৰৰ পৰা এইটো কানেকশ্যন কৰা হৈছিল। আৰু সেই ষ্ট্ৰীমৰ পৰা কানেকশ্যন কৰি পাইপটো মানে ভিলেজ এৰিয়ালৈকে অনা হৈছিল। ৱাটাৰ টেংক তাত ষ্ট'ৰ কৰা হৈছিল আৰু 50 ফেমিলি বেনিফিটেড হৈছে। এইবোৰ যেতিয়া কৰি থকা হৈছিল, তেতিয়া ভাৰত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা চিঠি এখন আহিছিল যে MGNREGA scheme implement কৰা ভিতৰত যদি কিছু কাম কৰিছে, তেতিয়াহ'লে মানে বেষ্ট এৱাৰ্ড পাবৰ কাৰণে ক্লেইম কৰিব পাৰে বুলি। আৰু সেইবাবে DRDA ফালৰ পৰা চিঠি এখন কৰেচপণ্ডেণ্ট কৰি ক্লেইম কৰিছে। আৰু নেক্সট পৰ্যায়ত Government of India, MoRD ফালৰ পৰা চিঠি এখন কৰেচপণ্ডেণ্ট কৰিছে। আৰু তাতে 29 ডিষ্ট্ৰিক্ট, আমাৰ প্ৰপ'জেলটো চাই 29 district sort out কৰিছিল, শ্বৰ্টলিষ্ট কৰিছিল আৰু তাৰে ভিতৰত আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টো শ্বৰ্টলিষ্ট কৰা হৈছিল। সেইবাবে প্ৰেজেণ্টেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে যিখিনি স্কিম আমি অলপ আগত গাই গৈছিলোঁ, সেই স্কিমবোৰ প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি ইয়াৰ পৰা presentation, power point প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি স্কিমবোৰ আমি ঠিক কৰি পেলাই আমি এইটো প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে দিল্লীলৈ আমাৰ ইয়াৰ পৰা বিষয়া গৈছিল। তেতিয়া আমাৰ ডেভিড টিমুং ডাঙৰীয়া PD in-charge হিচাপে আছিলে আৰু যিহেতুকে সেই প্ৰেজেণ্টেশ্যন কাৰণে প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী বা district programme coordinator rank হ'ব লাগে আৰু তেতিয়া মিষ্টাৰ টিমুং ডাঙৰীয়া তেতিয়া principal secretary in-charge আছিলে, তেখেত প্ৰেজেণ্টেশ্যনটো কৰি আহিছিল। তাত নিৰ্দেশনা মতে কাৰ্বি আংলং DRDA women participation in MGNREGA ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনত এইটো এনচিয়ৰ কৰা হৈছিল আৰু 37% তেখেতসকলৰ পাৰ্টিচিপেশ্যনটো এনচিয়ৰ কৰা হৈছিল। আমি আশা কৰোঁ এইটো পাৰ্টিচিপেশ্যনত উইমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট বা উইমেন আপলিফ্টমেণ্ট পদক্ষেপটো ভিজিবিলিটি হৈছে। কাৰ্বি আংলং DRTA scheme বিভিন্ন, আমি 11টা ব্লকত আছে, বিভিন্ন পৰ্যায়ত তেখেতসকলে স্কিমবোৰ ইমপ্লিমেণ্ট কৰাৰ ক্ষেত্ৰত যেনেধৰণে পদক্ষেপ ল'ব লাগে, স্পেচিয়েলি এবল্ড পাৰ্চনসকলৰ বাবে। তো তেখেতসকলৰ বাবে MGNREGA কিছুমান ক্ৰাইটেৰিয়া আছে। যেনে স্কিম, যেনে পানী তুলি দিয়া বা ধৰি লওক গছ ৰোপা, প্লেণ্টেশ্যন বা স্কিম যেতিয়া চলি থাকিব, তেতিয়া সেই জব কাৰ্ডৰ পৰিয়ালৰ সকলৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক চোৱা, এনেকে ধৰণৰ কিছুমান নিৰ্দেশনা আছে। সেই কেটেগৰী কামবিলাক তেওঁলোকক কৰিব দিয়া হৈছিল। তাৰে আমি 22টা family, specially able পাৰ্চনসকলক MGNREGA ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ প্ৰগ্ৰামত তেওঁলোকক নিযুক্তি দিছোঁ। Pini hithi roi birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, puthot chetong thulo nang kevangji abom kurvangthu bangso channel bangso apor. Dome thakme kurvangthu.